Бүгүҥҥүттэн Дьокуускайга архыып тэрилтэлэрин Уһук Илин федеральнай округнааҕы научнай-методическай сүбэтин мунньаҕа ыытыллар. Киэҥ ыҥырыылаах мунньахха Россияҕа архыып агентствотын салайааччытын солбуйааччы Олег Наумов уонна Приморскай, Хабаровскай кыраайдар Сахалин уобалаһын Камчатка итиэннэ Саха сирин Бурятия, Тыва республикаларын Иркутскай уобалас архыыбын үлэһиттэрэ кытталлар. Икки күннээх сүбэ мунньахха архыып үлэтин билиҥҥи туругун уонна араас туорайдыыр кыһалҕалары Уһук Илин уокуругун субъектарын туһааннаах үлэһиттэрэ иҥэн-тоҕон дьүүллэһэллэр. Күн бүгүн Россия үрдүнэн икки аҥаар тыһыынча федеральнай, региональнай уонна муниципальнай архыып үлэлиир. Манна барыта 600 мөлүйүөнтэн тахса история кэрэһитэ кичэллээхтик хараллар. Посещаемость читальных залов архивов увеличилась. Даже очередь еще есть. Вот. Основной вопрос – это генеалогия. То есть своих предков, предков, предков. Дьон-сэргэ сылдьарын тэҥэ архыып фондата эбиллэр. Ортотунан ыллахха дойду архыыптарыгар сылга эбии мөлүйүөн 700 кэриҥэ докумуон үйэ-саас тухары харайыыга бэриллэр. Саха сиринээҕи национальнай архыыпка 1649 сыллаахтан саҕалаан мөлүйүөн 200-тэн тахса кэм-кэрдии туоһута баар. Ол гынан баран хайыыр да кыах суох. История чахчылара долбуурдарга өрөһөлүү кыстаналлар. Онтон күн-дьыл устар, саҥа дьиэни тутуу боппуруоһа оннуттан сыҕарыйбат. Биһиги национальнай архивпыт хранилищеларын кэҥэтэн, эбии дьиэ туттарарга диэн сүрдээх үлэ элбэх үлэ барбыта, проектно-сметная документация оҥоһуллубута, государственнай уже утверждение барбыта гынан баран, хомойуох иһин били финансовый өттүнэн сүрдээх элбэх элбэх харчыны эрэйэр буолан пока кыайан кыаллыбакка. Материальнай базаны тупсарыы дойду бары архивистарын таарыйар. Өссө биир кыһалҕа федеральнай уонна территориальнай органнар ситэриилээх былаастарын докумуоннарын ууруу-харайыы буолар. По принадлежности это документы федеральной собственности и должны храниться в федеральных архивах, а они, как правило, в Москве. Но эти вопросы, документы касаются вопросов местного, регионального развития. И целесообразно, и в советское время всегда хранилось это на местах. Но законодательно региональные органы не имеют права хранить эти документы. Туһааннаах боппуруоска билигин федеральнай сокуон бырайыага оҥоһуллан турар, правительство ырытар. Уопсайынан архивтарга тэрилтэ докумуонун туттарыы эмиэ уустуктардаах. Анаммыт болдьох бүттэ да тэрилтэ бары дьыалата архивка илдьиллиэхтээх. Ол гынан баран уһатан-кэҥэтэн муҥур уһугар нэһилиэнньэ эрэйдэнэр. Холобура биһиэхэ бу хи нэһилиэгин хопкуоһа истибит арааттар эрээри быйыл хаҥатыттар да дьыалатын. Онно дьонноро хара эрэйдэннилэр, пенсия таххаары хамнастарын, бирикээстэрин кыайан булбакка холобура. Олох хаамыытынан архыып үлэтигэр саҥалыы сүүрээн кимиэллээхтик киирэр. Национальнай архыыпка баар сэдэх докумуон үс кымыт биирэ электроннай көрүҥҥэ көһөрүллэн турар. Маннык хабааннаах үлэ улуустарга барар даҕаны билиҥҥитэ үөтэлээбэт. Икки сыллааҕыта улахан ити LR компания сканерын планетарный сканер диэни атыылаһан ылбыппыт. Ол планетарный сканербытын туттабыт. Ол гынан баран биһиэхэ холобур бу анал үөрэхтээх киһи наада. Ону биһиги архивистарбыт буолааны үлэлэрин быыһыгар ону оҥоро сатыыбыт. Араас кыһалҕаны ырытар уонна бастыҥ уопуту үллэстэр улахан тэрээһин икки бэлиэ түгэҥҥэ сөп түбэстэ. Быйыл федеральнай уокурук архыыбын үлэһиттэрин научнай-методическай сүбэлэрэ тэриллибитэ 45 сыла туолар. Маны тэҥэ Саха сирин национальнай архыыба 95 сыллаах бэлиэ кэрчиккэ үктэннэ. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.